Ydych am da bab, a diolch o gafon i chi am ymuno â ni. Mae'n braf iawn gen i'ch croesawu chi yn gynnes iawn yn llythrennog i'r sesiwn o'r pnawn yma. Cathryn Charnell-White, ac mae'n bleser gen i gyflwyno Dewi Alter. Dyn ni am drafod llyfr newydd Dewi pnawn yma, sef cof diwylliannol yng Nghymru'r cyfnod modern cynnar. Ac mae gyda ni ryw hanner awr go dda i drafod gyda Dewi, a wedyn gobeithio wnawn chi fwynhau'r drafodaeth, ac y bydd y drafodaeth yn ysodi rhai cwestiynau gynnwch chi ar ddiwedd y sgwrs. Felly, mae'n bleser gen i dy gyflwyno di, Dewi. Fe radio Dewi yn y Gymraeg a hanes ym Mhrifysgol Caerdydd. Ac mi wyt ti bellach yn darlithydd yn ystod y Gymraeg ag astudiaethau Celtaidd. Felly, llongyfarchiadau i ti ar hynny. Ac rhwng y ddau den yna, yr radd a'r darlithyddiaeth, mae gen ti sawl pluan yn dy gap. Mae'n haws i fi sôn am y pluan i gap, yn hytrach na bod Dewi yn sôn i hunan. Felly, ar ôl i ti radio, fe ges ti ysgoloriaeth yr AHRC, yr Arts and Humanities Research Council, i wneud PhD ar astudiaethau'r cwrdd. Ac yn bwysig nodi taw ystylofiaethau cydweithredol yw'r rhain, a maen nhw'n gystadleuol iawn hefyd. A felly mi oedd Dewi yn gweithio yn Caerdydd gyda Dr. Siwan Lasser a gyda mi yn Aberystwyth. Ac oedd yn brofiad cydweithredol braf iawn o dweud, dyddiau da. Yn ystod y pandemig, oedden ni'n cyffwrdd ar Teams, ac oedd yn dehangfa yn aml iawn rhag cyfnod anodd iawn yn gweud. Felly, y dilyn cyflwyno'r PhD yn Llwganus, fe nes i ystoloriaeth arall gan yr AHRC, ac ystoloriaeth ôl gweithreithiol y tro hyn. Ac fe ddios i gyda ni yn Aberystwyth am 6 mis yn cwblhau'r gwaith ar gyfer y was yn fe. Ac mae yna lwyddiannau eraill wrth gwrs yn cynnwys y coloriaeth goffa Saunders Lewis, ac gyda hwnnw fe ddes i gweithio ar y gwrthiwygwyr cyholig, ystoloriaeth o Donovan yn yr athrofa uwchhyfrydau yn Nilyn, sef yr Dublin Institute for Advanced Studies, ac fe ddes i'n gweithio bryd hynny ar Beri Sant, a throion i yrfa fel Sant Catholig, ond fel Sant Protestannaidd hefyd. Ac ochr yn ochr o'r swydd yng Nghaerdydd, mi wyt ti hefyd yn dal cymrydoriaeth yn y Holeg Emmanuel yn Haidbrant, ac wrth i'n paratoi golygiad o deithodur awdur Ddeciwsantaig Robert Owen. Felly, dyna ni Dewi yn ymbyr. Ond wrth gwrs, ni yma i drafod y llyfr, a dyma hi. Dwi'n gobeithio bod chi wedi cael cyfle i edrych ar stondin y cyngor llyfrau. Gwasg Prifysgol Cymru sydd wedi gyhoeddi'r gyfrol. Mae'n gyfrol hardd, a mae yna ddoethineb rhwng ei chloriau hi'n hefyd. Felly, llongyfarchiadau mawr i ti Dewi ar gyhoeddi'r gyfrol. A i ddechrau, sut deimlad o chi ddal copi yn dy lan ar y tro cynta? Diolch am yr holl eiddo credig hynny. Derbyn y coffi yn brofiad rhyfedd. Doedd hi ddim yn disgwyl ei thail hi, ddim yn gwybod prif oedd yn cael ei hanfon, a wedyn, daeth i'n y post, dyna fy llyfr. Sangos i fy ngwraig, ni'n cedi gweithio adre, a wedyn, is i nôl as asyn am gatholygion. Ond na, oedd yn hyfryd iawn gweld y llyfr. Yn falch iawn, mae'r clawr yn wych. Ydy, mae'r clawr yn drawiadol iawn, mae gen ti eisiau dweud rhywbeth am y clawr? Felly mae'r llun carian sydd ar y clawr, ac mae'r darian honno yn ymddangos yn History Cambria. A History Cambria yw llyfr cyhoeddiedig ar hanes Cymru cyntaf a gyhoeddwyd. A gwaith yn gan David Powell sydd yn dod o Rhywabon, yn cael ei gysylltu â Rhywabon, sydd yn bell iawn o Wrexham. Ac yn Mhrifysgol Caerdydd, yn y casgliadau arbennig, mae rhywun o ardal yn weithig ati i liwio yr holl luniau sydd yn y copi o'r History Cambria. Ac y person hwnnw, aeth ati i lunio hynny, a wedyn, nath y waith ddal ar y clawr, ar y llun yna, a'i roi ar y clawr.
So ma' stori ynghlwm wrth y clawr felly a'r cysiadau arbennig yng Nghaerdydd. Oes mae, mae'n ymwneud â'r hyn sydd ar gael i fi ac sydd wedi ar y mater oedd i'r cysynau yma. Mae hynny'n arbennig iawn ydy bod rwy'n wedi lliwio i copi o'r gyfrol. Wel, os drwn ni at gynnwys y gyfrol dwi eisiau mynd ati nôl mewn amser at ddechrau'r PhD. A mae gen i gwestiwn cyffredinol iawn ti. Sut ddath ti ati i ddewis y brosiect yn y lle cyntaf? A beth oedd y pêl y brosiect i ti? Y pêl y prosiect oedd y cyfle i archwilio hunaniaeth Gymraeg neu hunaniaeth Gymreig. Pwy yw'r Cymru, pwy oedd y Cymru, a sut ydyn ni'n gallu dod i weld hynny ar waith yn ein hanes ni. Ac rydw i'n ardoeddiedig mae'r prif ffordd o weld pwy yw'r Cymru, neu un o'r prif beth, yw trwy adgwylio yr hyn maen nhw'n dweud amdano nhw eu hunain. Y diwylliant hanes yng Nghymru wedi bod tan yn gymharol ddiweddar yn arbennig o bwysig. Ac yn wir, roedd y Saeson yn dilofni'r Cymru am eu hymroddiad i'w hanes nhw, wrth gwrs oedd yr hanes yn aml yn diantus ac yn gelwyddol. Ond mae hynny'n wir am hanes sawl gwlad. Ond beth oedd astudio'r llyfrau hanes a gyhoeddwyd rhwng 1551 ac 1740 yn rhoi cyfle i fi wneud, oedd gweld sut oedd rhai pobl yn deall Cymreigdod yn y cyfnod hwnnw. Dyd oedd nhw'n ymateb i'r cyd-destun o'i cwmpas nhw. Mae'n un gyfnod arbennig o gyffroes. Dyna oedd y cyfnod pan ddaeth Cymru fodoli ar fap am y tro cyntaf. Dyma yw'r cyfnod pan yr unwyd Cymru a Lloegr yn ffurfiol a chodi statws y Cymru i fod yn ddinasyddion gyfwerth a Lloegr. Ar yr un pryd ag yn gorfod ymdopi gyda'r cymaliaeth. A oedd yn mynnu, cofiwch chi, i bod rhaid i rhywun sydd â swydd gyhoeddus yng Nghymru fedru'r Saesneg, nid methu'r Gymraeg, jyst medru'r Saesneg yn ychwanegol. Ac wedyn, dyn ni'n sôn am y diwylliant sanaid a'r holl newidiadau cyffroes y moer ar draed, ac mae'r newidiadau hynny yn cael dylanwad ar yr hanes sydd yn cael ei hysgrifennu. Fel mae'n digwydd, mae llun un o'r mapig yn hân, a Humphrey Llwyd, yn y gyfrol hefyd. Mae sawl llun awod y cael i ysgogi eich diddordeb chi hefyd. Bys ydi hefyd i weid bod astudio testunau Cymraeg i rai hefyd yn bwysig. Ond i'n bys yn meddwl am waith pwysig, diddorol, Philip Schweinzer, sy'n trafod hanes a'r cof yn Nghymru o sagwn ffres iawn, ond roedd gyda ddim mynediad at y testunau mi wyt ti wedi gallu trafod yn dy gyfrol di? Na, mae Philip Schweinzer yn ei gwaith rhagorol ar History of Cambria sydd yn Saesneg ac Chronicle Walia sydd hefyd yn Saesneg. Ac mae'n bwysig nodi, tan yr ail ganrif ar 15, doedd yna ddim llyfrau hanes Cymru cygyfrwng y Gymraeg. Y ffid i ffiant yw'r cyntaf os ydych chi sydd yn trafod hanes Cymru cygyfrwng y Gymraeg mewn print am y tro cyntaf. Ond roedd rhaid aros tan y 19th ganrif i gael llyfr hanes cyfan ar hanes Cymru, a drit y prif oedsoedd yw hwnnw, mae'n destun arbennig o bwysig a diddorol iawn yw. A ti'n sôn fan'na bod ni'n sôn aros gan, wel, y newydd ganrif a chyfrol o Theophilus Evans. Ti'n trafod cyfnod reit eang, felly y cyfnod modern cynnar reit tua 1500 i 1800. Felly, fel modernydd cynnar fy hun, dwi'n gwybod yn iawn beth yw apêl y cyfnod, a gyda ffwb parch i ganolyswyr, y cyfnod modern cymar yw lle i bod, dwi'n meddwl. Ond dwi'n siŵr prin bod angen cyfiawnhau'r cyfnod i nifer yn y gynulleidfa fel a ffamau hefyd. Ond pam y cyfnod modern cynnar a pam y testunau hanes yma hefyd? Mae'n eitha diddorol. Des i oed mewn gwirionedd tua cyfnod dydleon am Brexit. Ac mae asgwylio'r 4 ganrif ar 15 ar y 11 ganrif yn arbennig o leigyddol. Dych chi'n sôn am ehangus bleidlais, y phobl yn egi barn ar yr hyn ac ati am yr wlad. Ac roeddwn i'n moyn diolch o hynny, a dweud y gwir, yn fy ngwaith. Felly, nes i droi at y cyfnod yn cynnar yn mwyn diolch o hynny, ond beth o'n i ddim yn sylweddoli oedd cafodd lot o bobl ei llosgi i farwolaeth am dredu pethau doedd yr ydwriaeth ddim ei hobi. Yr irony mawr yw, mae'n gyfnod llai agored i amrywio barn ar ryw lefel. Ond ceisio dianc o drafodaethau gwleidyddol fo oes nes i, ond wedyn mynd mewn i drafodaethau gwleidyddol gwahanol. Mynd i gwrs y wleidyddol arall.
O ran y cyfnod modern cynnar, ch'mod, dyn ni wedi bod yn trafod dyfodol llywyddiant gyfer y Gymraeg fel pwnc yn yr awr cyn hon. A ti'n gwybod, ydy'n cynfyddiad gen ti bod llai ohono ni yn astudio ac yn ymchwilio i eich hanes a llenyddiaeth y cyfnod modern cynnar. A ch'mod, fi jyst yn meddwl am y gwaith dros o seiliau arbennig nath y diweddar athro emeritus Geraint Jenkins, un o ladmyryddon mawr cyfnod modern cynnar Cymru. Felly bod os eisiau yna ryw hwb ar y cyfnod hefyd, mae yna lawer iawn mwy i ddweud am y cyfnod, a ti'n dangos hynny yn dy gyfrol, ond sut gallwn ni bennu mwy o ymchwilwyr? Ie, mae'n gyfnod dwi'n ffeindio'n arbennig o gyffrous. Am y reswm ydy wedi ei nodi yn barod, mae'n gyfnod diwylliannol yn ein hanes. Dyma yw'r cyfnod pen yn ddigwestiwn ac i fwyd yr Gymreig. Dyma yw'r cyfnod dyn ni'n gweld ffiniau Cymru yn dod yn weddol sefydlog. Dyma'r cyfnod hefyd dyn ni'n gweld nifer o seiliau oedd i Gymru anghyffurfiol yn cael ei gosod am y tro cyntaf hefyd. Ac yn ddigwestiwn, mae yna bryder gwirioneddol gen i ynghylch dyfodol astudiaethau Cymru y cyfnod modern cynnar. Wrth gwrs, y mraint dydd gallu ceisio brwydro yn erbyn Shib y Don, ond mae yna lot fawr o waith yn digwydd ar y cyfnod hwn yn Saesneg. Ac mae yna ysgolheigion o'r oesau canol yn dechrau troi at yr 19th ganrif er enghraifft. Mae yna fyfyrwyr yn Harvard yn ymwneud â Salisbury a diarhebion, ac felly mae fe'n parhau i fod yn gyfer arbennig o gyffrous. Ond fy mhryder i yw mae'r cyffro hynny'n dechrau gadael y Gymraeg. Fel cyfro ni i drafod y maes ni. A falle bod yn dig dweud, mae yna bwysau o ran y sector addysg uwch gyda pethau fel yr asesiad ymchwil a dangos yn dod i'n cyrraedd cynulleidfaoedd byd eang. Wrth gwrs, mae modd cyrraedd cynulleidfa byd eang trwy gyfrwng dwi'n meddwl. Ond ie, mae yna wahanol bwysau ar y sector ydyn hyn hefyd. A mae'r rhaid i dweud, un o'r pethau sydd wna fyna'n gwneud yn y sesiynau goruchwylio gyda Dewi oedd tynnu coes a dweud, oherwydd i fod yn gwneud i ddyntyriaeth, nid ni'n dwy oedd y twy ifanc yn astudiaethau cyfnod modern cynnar, felly mae hynny beth da. Ond mae rhywun yn galaru am fod yn aelod o'r twy ifanc hefyd. Sonia sy'n iawn waith Geraint Jenkins, ac un o'r pethau ti'n nodi yn dy gyfrol di o ran astudiaethau'r bwrdd yn benodol, yw bod y pwnc wedi dechrau dal gafel fi jyst yn Lloegr, ond yn Ewrop. A'r union yr un cyfnod o Geraint yn lansio'r gyfres loyw yna, Cof Canada. Felly, Sonia, jyst eisiau ti dweud sylwyd bach am dy resymau di dros beris astudiaethau'r bwrdd benedol? Ie, mae astudiaethau cof yn faes, a faes i oed tua'r 80au yn gyffredinol, lle mae pobl yn holi, wel, mae yna wahaniaeth rhwng y straeon cyhoeddus a safonol, dyn ni'n dweud am ein gorffennol, a ffordd mae pobl yn aml yn ymwneud â'i gorffennol, ffordd mae pobl yn aml yn deall yr hyn a ddigwyddodd iddyn nhw. Yn aml ddim yn adlewyrchu y reality, neu bod y reality a greoed yn rhywbeth sydd yn annibynadwy. Ac ydy beth mae astudiaethau cof yn gwneud i troi y drafodiaeth ar ei phen, yn hytrach, wel, yn le y ffordd rydw i'n mynd ati i wneud, yw holi, wel, yn hytrach mae gofyn beth yw'r gwirionedd, beth mae pobl yn ei ddweud, digwyddodd, a beth gallwn ni ddysgu amdanyn nhw. Felly, dyn ni'n newid y gwrthrych astudiaethau hanes o'r gwirionedd i'r bobl. Ac o'r pryd yn ni'n gallu deall y cyfnod yn llawer yn fwy, fi'n meddwl, a cael goleu'n ffres ar hunaniaethau y gwefau pobl tuag at eu byd o cwmpas a'i gilydd. A o ran prif gysyniadau'r maes, dyn ni'n trio gwerthu'r llyfr yma nawr i'r gynulleidfa ddebol sydd gyda ni'n fan. Beth yw'r rhai o'r prif gysyniadau neu prif adleuon sydd gen ti o gwmpas astudiaethau'r cof? Felly, prif ddadl yw bod cof diwylliannol, hynny yw y ffordd mae pobl yn mynd ati i ystgrifennu eu hanes, yn rhan hanfodol o'i hunaniaeth. Ac mae cof hwnnw wedyn yn mynd ati i diffinio ni, yn dweud pwy ydyn nhw a'r hyn y maen nhw
i fod i wneud, neu y maen nhw yn ei wneud. Felly mae'r elfen yna o hunaniaeth sydd yn esbonio i ac yn esbonio fe arferion yn gwbl hanfodol i'r ffordd mae pobl yn deall ei gorffennol. Ac oherwydd bod y maes yn un weddol newydd yn y Gymraeg, o gen ti ryw heriau penodol iawn bod wrth fynd ati terminoleg er enghraifft, ar gyfer yr eirfa gysyniadol newydd yma? Ie, bydd rhaid bati ambell derm yn ymwneud â y ffordd mae pobl yn mynd ati astudio'r cof mewn hanes. Un ohonyn nhw yw memo hanes, sydd yn Gymraeg am memo history. Sydd yn derm arbennig o gyffrous sy'n gyfeitio bod yn llai trwy'r ei fwriau. Ond bwriad sylfaenol yw i archwilio'r ffordd mae pobl yn cofio ei gorffennol a gofyn wedyn, wel, beth ydyn ni'n gallu efysu am hunaniaethau bobl hynny wrth archwilio'r naratifau. Gan bod ni yn siŵr gwerthu'r llyfr, fe ddylen ni dweud, reit ar ddechrau'r y llyfr, mae gyda chi eirfa defnyddiol iawn sy'n crynhoi'r termau, y prif dermau, prif gysyniadau mae Dewi yn ei defnyddio fan hyn. Geirfa sy'n defnyddiol iawn i fyfyrwyr, ond hefyd i ddarllenwyr newydd i'r maes. Ond y cwestiwn nesaf sy'n gen i yw, ar gyfer y PhD, o gen ti gynulleidfa academaidd ac o rhaid i ti brodi dy hun mwyn ennill y ddeisuriaeth. Felly, beth oedd yn canion di wrth fynd i'r afel gyda'r PhD a wedyn wrth fynd i'r afel gyda'r gyfrol? Oedd e'n profi dy hun wrth wneud y PhD? Oedd ti'n teimlo yn fwy rhydd i adrodd y stori, mewn ffordd mewn ffordd o ddegar, a nid academaidd ddim yn sgrifennu mewn ffordd o ddegar, ond mae PhD yn wahanol, ydy, y treigdawd yn wahanol i liw. Ydy, un o'r pethau mawr Gymraeg i wneud yw ceisio a gyhoeddi'r holi'r ffwrdd chi wedi darllen bob dim ac y fynd â chi'n honni ffwrdd chi wedi darllen. Ond wrth fynd ati i addasu'r llyfr, un o'r pethau ni ti'n newid yn ffennaf, oedd yn hytrach na dweud pethau fel gesur dadlau, neu mae'r person yma'n dweud, wel, ni'n gofyn, wel, ydw i'n credu hwn? Ac os ydw i, dwi'n mynd ati ac yn dweud hynny, fe dwi'n sel fwy pendant fy marn. Erbyn gyfeithio dal yn weddol diplomatau, ond dwi'n yn cryfach ar fy naliadau, a dwi'n barod i syrthio fy nghlwyd. Mae'n gyfle hefyd i adrodd stori yn gyda, dydych chi'n sôn am gyda'r cof fel fframwaith sy'n rhoi cyfle i leisiau pobl, i bobl o dorffennol. Sy'n eisiau rhoi blant i ni o'r beth sy'n gen ti yn y llyfr, a falle dwi'n meddwl achos arwyr, dwi'n feddwl am bobl, ac dyn ni fel Cymru gyfoes, so mae gyda ni yn oriel ni o anfarwolion yn does, yn fydden ni'n hoffi yn Harwyr. Felly dwi'n meddwl, ti eisiau dweud rhywbeth am yr arwyr sy'n godi yn y llyfr ysgrifennu hanes, a sut oedd yr awduron hanesyddol yn ymwneud â nhw, yn eu cyflwyno nhw ar gyfer cof y genedl son. Rhyw fath o oriel o arwyr sydd gen i wrth ymdrin â'r testunau hyn. Maen nhw'n aml yn trafod rhywun fel Brutus o Gerdroia, a ddaeth yn ôl y testunau hyn i Brydain yn fuan wedi dinistr Cardroia, a dirio am Prydain ac enwi'r bobl ar ôl fe ei hun. A thrwy hynny, mae Cymru yn meddu ar disg Roegau ac yn dod yn genedl glysurol. Ymhlith yr arwyr eraill, mae gennych chi Joseph o Arimathea, sydd yn codi yn yr Hen Testament fel y gŵr y brynodd y bedd i'r adades i Gris. Ac y traddodiad amdano fe a ddeisio gan fynachod yn y 18fed ganrif yw iddo blannu'r enw'r Gristnogol ym Mhrydain ac i'r Cymru fel brodorion dreiddiol yn y Prydain feddu ar y Gristnogaeth honno tan i'r Catholigion gyrraedd, tan i'r Eglwys Gatholig droi oddi ar y gwirionedd, medden nhw, ac anfon cenad i'r Saeson. Ond yn ogystal ag arwyr, mae yna behirod yma hefyd, nifer ohonyn nhw o Beth y Cymru hunain, Gwrtheyrn, un o'r prif ddehirod, y gŵr a wahoddodd, y Saeson draw i Brydain, a fe yw'r un sydd yn gyfrifol am yr holl lanas, yr un dioddef ohoni hyd heddiw, ond hefyd Awstyn Fynas, ystod ac ystod cyntaf Caergaint, gŵr sydd yn gyfrifol am annog
y brenhinoedd Sacsionaidd i losgi'r mynachod diarfog yn abati Bangor i Coed, sydd ddim yn beth o fan hyn chwaith. Ac maen nhw'n arwyr, maen nhw'n ferthyron dros y ffydd drisnogol a blanog Joseph yn ôl yr awduron hyn, ac yn ferthyron costanau cynnar hefyd. Ac ydy rhai o brenhinoedd neu dywysogion cynnar Cymru hefyd yn cael sylw? Oes, mae llawer o tywysogion a brenhinoedd cynnar yn ymddangos fel arwyr. Dych chi'n meddwl am y brenin Arthur, y gŵr rhyfeddol hwnnw a lwyddodd i frwydro yn erbyn y Saeson yn ôl Siecbredd Anwy, ac maen nhw'n amddiffyn y brenin Arthur i'r carn. Oedd y brenin Arthur yn brenin go iawn, yn frenin mawreddog a medrus. Wrth gwrs, mae hynny wedi cael ei ddadbrogi'n weddol hyderus. Mae gennych chi'r Arglwydd Rhys lawr yn ne Cymru yn frenin dywysog medrus, yn rhyfelwr dawnydd a llwyddiannus yn erbyn y Saeson. Llywelyn a Gripydd hefyd yn arwr ac yn dywysog a dwyllt mewn gwirionedd i farwolaeth yn ne Cymru. Ond mae'n arwyr hefyd gyda'n gadael yr elfen awdurol oes y canol, yn arbennig yn y ffydd ddiwylliannol. Mae Charles Edwards yn rhesbri arwyr y ffydd Gristnogol yng Nghymru, ac mae fe'n mynd ati i nodi'r holl bobl aeth ati i gyfieithu'r Beibl ac i gyfieithu cysynau duwiol, ac mae fe yn trafod pobl fel William Morgan, William Salisbury, a Richard Davies a Othby Hunt. Ac ydy mae'r syniad yma o bod yn arwr, mae yna elfen ryfelgar i nifer fawr o cysynau, ond mae yna hefyd elfen ysbrydol i'r arwriaeth yma yn ogystal. Oedd sôn am yr arwyr, wrth gwrs, ti'n sôn am y math o egwyddorion, y math o delwedd oedd yr awduron am adlewyrchu ar Gymru'r cyfnod hefyd. Felly mae hunaniaeth, nid jyst hunaniaeth Gymreig, ond hunaniaeth normadol. Yn ddwysig iawn o'r ddaratydd sy'n. Ydy, cant. Ac sôn am y tywysogion, mae'r awduron hanes yma yn dangos fod y Cymru yn genedl ryfelgar, yn genedl fewr, yn genedl fedrus. Ond wrth sôn am y cyfieithwyr, mae'n dangos nhw'n genedl dduwiol, yn genedl sydd yn ddeallus, sydd yn medru trosi pethau i ieithoedd eraill, ac yn genedl sydd yn poeni am ei gilydd hefyd, yn dymuno rhannu yr hyn y maen nhw'n credu sydd yn gwbl hanfodol ar gyfer byw fywyd yn dda ac iachawdwriaeth yn ehangach. Felly mae'r elfen yma o dangos fod y Cymru yn bobl sydd yn fewr ac yn gryf, ond hefyd yn dosurio ac yn gyfalu yn ei gilydd yn mynd lawr yn llaw. Mae'n anlawed iawn yn y gyfrol yma, ch'mod, hawdd gan y mwy na gallwn ni wasgu i ryw 40 munud ym mhabell y cymdeithasau. Felly fi yn eich annog chi i brynu copi, i benthyg copi o llyfrgell ac i darllen y cyfrol Dewi o glawr i blawr. A dwi'n sicr yn mynd i rhoi'r gyfrol ar restr darllen ar gyfer ein myfyrwyr ni. Dyn nhw eisiau dofni ti Dewi, gwybod nawr bod y gyfrol mewn ffyrdd oedd mae ar gael, beth yw'r obeithion di ar ei chyfer hi? Mae gobeithio yn sylfaenol, dwi'n gobeithio bydd y llyfr yn hwb i'r sawl sydd yn ymddiddori yn y cyfnod yn cynnar, y sawl sydd yn dymuno ymroi'r cyfnod yn sydd heb roi pen a bapur i gyhoeddi. Dwi'n gobeithio bydd yn anogaeth i ysgolheigion iau na fi hefyd i ymroi i'r cyfnod hwn ac i benderfynu ymroi i astudio'r cyfnod. Fi'n deall bod ganddyn ni fyfyriwr PhD yn dod yn y Caerdydd sydd yn archwilio'r cyfnod, felly fi'n gobeithio bydd y llyfr yn help iddyn nhw, fi'n siŵr fod yn mynd i ddysgu lot am fy nghangymeriadau, fy nghalddeoniadau o fanteisio at hynny. Fi'n gobeithio hefyd bydd y gyfrol yn dangos pa mor bwysig yw hanes i ni hunaniaeth ac i Gymru'n ehangach. Roedd y bobl yma yn teimlo fel eu bod nhw'n cyflawni gwasanaeth genedlaethol wrth ysgrifennu hanes. Ac wrth ysgrifennu'n Gymraeg yn aml, mae fe yn ymroddiad, mae fe yn rhywbeth sydd yn... Mae fe'n wasanaeth cyhoeddus i daw y hel ac mae bobl yma'n adlewyrchu hynny. A mae hynny weld yn herddill nhw hefyd yn y bod maen nhw'n cyfarch i ddarllenydd nhw. Dwi'n gwybod yn iawn sy'n dweud rhywbeth am hynny yn y gyfrol. Ydyn, mae lot o tesynau yma wedi ysgrifennu ar gyfer y Cymru. Ac mae yna berthynas agos iawn rhwng yr awduron a'i cynulleidfaoedd. Mae Richard Davies yr enghraifft, yr esgob Richard Davies a ysgrifennodd ragau'r y Testament Newydd yn ysgrifennu i Gymru yn uniongyrchol. Ac mae fe'n defnyddio gyda nhw. Mae fe'n ymddangos fel i fath o ffigwr
tadol sydd yn caru ei braidd, efo Cymru yn ehangach, ac mae fe'n galw arnyn nhw yn agos i droi oddi wrth yr Eglwys Catholig at broffesynedd ac i goledu'r hyn sydd yn y Testament Newydd. Ac mae'r Cridi Siams yn gwneud yr un peth, a drych y Prifysgol hefyd. Ac wrth gwrs gyda'r astudiaethau'r cwrdd, mae'n fframwaith beirniadol y gellid i gymhwyso i unrhyw gyfnod yn dydy, nid dim ond y cyfnod modern cynnar, ond fel fframwaith sy'n yn cynorthwyo ni i drafod yr rheinau cymleth yna sy'n ymwneud â hunaniaeth genedlaethol a hunaniaeth bersonol. Mae yna lawer iawn mwy i wneud gyda astudiaethau cwrdd hefyd. Ydy, a dyna prif ancwais y cysyniad cwrdd diwylliannol. Dyw e ddim yn gaeth i'r cyfnod modern cynnar. Mae fe wedi cael ei ddefnyddio i archwilio hunaniaeth Israel yn yr Hen Testament, a hunaniaeth yr Aifft yn gynnar iawn cyn Cris, a hefyd yr Almaen ar ôl yr Ail Ryfel Byd. Mae yna ystod eang o gyfnodau y gellid ei astudio drwy gyfrol cwrdd diwylliannol. Yn cael llygad ar y cloc, oherwydd fi'n benderfynol bod y sesiwn nesaf yn cael cychwyn yn brydlon. Felly, gai fy hodd unrhyw gwestiynau o'r gynulleidfa? Os am unrhyw gwestiwn i Dewi? Am y cyfnod modern cynnar, am astudiaethau'r cwrdd, hwn ni? Diolch, Dewi. Nes i'n brynu'r gyfrol ddoe i chi. Gwir ei affen eto. Gyda gynodeb yn y cyfnod a credir a newyddiaeth rhywbeth. I bar aml iddyn nhw ddefnyddio eu cwrdd rhywbeth, eu hobi at nhw, fel propaganda gwleidyddol a fel tenhadaeth ysgrifennu a ond sy'n gwaith. Diolch am y cwestiwn cynnan. Gyda'n trwy, dwi'n wedi taro'r hoelen ar ei phen. Mae yna elfen gref iawn o ymroi i'r safbwyntiau gwleidyddol roedd y bobl yma'n ei harddel. Ond wrth gwrs, harddel o angyhoeddiad, ac yn ceisio anodd y Cymru i rannu'r adroddiadau hynny. Mae hynny dod yn gryf iawn gyda Cipistol at y Cymru, sydd wedi ysgrifennu mwyn hyrwyddo protestaniaeth yn yr 11th ganrif ar 15, ac yn y 19th ganrif gan Theophilus Evans, sydd yn ysgrifennu mwyn ceisio brwydro yn erbyn Difydon sydd yn prysur droi ar ran i ffurfiaeth. Ac mae ganddo fe bethau acas iawn i'w ddweud am y crynwyr enghraifft, fe'n galw nhw mewn un o'r argraffiadau yn gynaw yn blant y fath. Mae'n galw nhw'n ddisgynyddion i'r heretic Arius. Ac os yma yna elfen gref yna o hyrwyddo hunaniaeth wleidyddol, hunaniaeth yr eglwys yng Nghymru, a drael hunaniaethau eraill, mewn modd sydd adrodau yn ymosodol. A jyst o feddwl yn uchel am dy gwestiwn gi a dy hasedu Dewi. Ma'n nhw'n ymateb yn aml iawn i'w cyd-destun penodol. A ydych chi'n gallu gweld, yn sicr gyda'r un fel Theophilus Evans, egin yr ymrodreth Brydeinig ynddo fe, a ymdrech gan ei cadarnhaol i feddwl, wel, mi allwn ni Cymru bod yn rhan o hyn, mae gyda ni bethau i ddod at y parti. Wel, erbyn cyrraedd cyfnod troedd oedd yn addysgiadau, mae gyda chi bobl fel Iolo Morgannwg sy'n gweld nad cyfraniad Peder Cenedl sy'n gwneud i Bryden Fawr weithio, ond unffurfiau Saesnigol. Ond chi'n gweld yr hyder, ond ni hefyd yn gweld y gobaith yma, y gellir prosiect Prydeinig weithio. Yn sicr, ac pan mae'n cofio gwnaeth y deddfau yno dyrchafu'r Cymru ar sawl lefel. Naeth nhw codi nhw i fod yn dinasyddion cyfwerth ar Saethon, rhoi aelodau senedol iddyn nhw am y tro cyntaf. Ac mae yna obaith, os nad hyfdra weithiau ar ran Humphrey Llwyd a David Powell, wrth iddyn nhw dweud, dyma yw ffiniau Cymru, ac maen nhw'n gwthio Cymru yn hell i mewn i Loegr. Mae llefydd yn Shropshire fel y Mwysig er enghraifft. Maen nhw'n mynnu, mae tref Gymreig yw'r Mwysig, a dyle hi gael ei dychwelyd ato ni. Ond wrth gwrs... Ymgyrch arall yw... Hard nesaf. Os yna unrhyw gwestiwn arall? Na? Sori. Ydy di'r drethau yn llagu'r sesiwn diwethaf neu gyda
Mae'r syniad o fod yn ôl at rhaglenwyr i Dewi os y hwyl teulu. Oedd nhw'r teulu was yn mysleisio o gan cenedl i hanes, i straeon. Ac os oedd y straeon yn gydio, mae'r cenedl yn beidio. A beth i teimlo, mae'n rhywbeth pledenu yn ochr ddifyr, y bobl yma'n ysbrydoli i gyd Gymru drwy gweud i hanes nhw, falle oedd ddim yn hanes gywir, ond oedd nhw'n creu hanes a creu hunaniaeth. A dwi'n meddwl, dyna nes i eisiau bron yn yr ysgolion. Os ych chi eisiau un o ddyrwyr astudio Gymraeg yn yr ysgolion, ych chi eisiau ysbrydoli o gyda hanes Gymreig a hanes sbleio yn nhw. A dyfeithio fi nes ydy fan ymwbwy hynny yn dod bod yma'r busnes yma a'n gweud yn hanes. Ac un o'r pethau mawr mae'r awduron Cymraeg yn sgwennu'n Gymraeg yn ei wneud i adrodd y stori nhw mewn ffordd sydd yn y ddeilgar, yn eglur ac yn fywiog. Ac yn meddwl enghraifft am y buddig enghraifft, yn brwydronedd yn y Rhufeiniaid. Mae'r stori yna yn grawachus, mae fe mor druenus. Ond mae fe mor yfeildan, oedd yn codi gwasanaeth pwysig iawn am hawliau a chamdrin menywod enghraifft yn ystod. A we'n gallu sicrhau bod ni'n cael amrywiaeth o bobl yn ymroi ysgrifennu hanes yn hytrach na beth sydd gyda ni yn y gyfrol yma. Jyst synion yn ysgrifennu'n bennaf am ddynion eraill. Ac ysgrifennu hefyd am dywysogion, achos fel mae'n digwydd, mae'r rhwd yn troi, ac go fi wedi cyfarwyddo gwaith Dewi, dwi nawr yn gorffen penod ar gof diwylliannol yn waith Ion yr Ganog, a mae Dewi fynd i darllen y benod i mi, wneud yn siŵr bod fi'n gwneud job iawn. Ac yn fanna, mae'r oriel o arwyr Maiol o Morgannwg yn cyflwyno fel cof diwylliannol y genedl. Dyn nhw ddim yn cynnwys brenhinoedd, democrat o'i biolo, does na ddim brenhinoedd yna, dim tywysogion, ac wrth gwrs mae e'n taflunio gwerthoedd heddychol, dehonglactaidd, radicalaidd i orffennol y Cymru. O ran cyflwyno'r arwyr yma i genedl newydd, bydde lle dwi'n meddwl i si wneud adnoddau ar gyfer y cwricwlwm i Gymru, rhoed adnabod yn harwyr ni, ond mae'n ffordd bod yn gydnaws ar cwricwlwm i Gymru, bod dysgu cenhedlaeth a cenhedloedd newydd i fod yn beirniadol o sut mae pob cenhedlaeth yn ei thro yn cyflwyno i harwyr nhw. Felly, syniad i ti ganryn ar gyfer bywyd wedi'r gyfrol. Diolch yn fawr chdi. Os na cwestiynau eraill, mae ofyn i bach cwestiwn ar ôl y diolchiadau. Felly mae gyda ni chwrdd bach o diolchiadau, yn does? Felly, mae dy diolchdi yn fawr ydy i staff Gwasg Prifysgol Cymru am lywio'r gyfrol drwy'r wasg. Ac fe gefnogodd medr y gyfrol hefyd a sicrhau bod y gyfrol yn mynd i fod ar gael yn y cynllaw drwy fynediad agored, un o ofynion yr asesiad ymchwil. Ac wrth gwrs, doedd neb ohonon ni yn gweithio mewn gwagle, a felly mae'n wych gweld dy rwydweithiau di yn y diolchiadaeth. Mae ti'n enwi cydweithwyr o fwynhau bob un o brifysgolion Cymru, ond mae gen ti diolch hefyd i bobl o Iwerddon a Lloegr hefyd, ar Alban. Ac wrth gwrs, ti'n diolch yn fawr i un person yn arbennig ac cyflwyno'r gyfrol i'r person arbennig yma, felly i Angharad. Felly mae'r diolch yn fawr iawn i ti, Angharad, dwi'n meddwl, am gadw Dewi fynd a sicrhau brwdfrydedd yna yn ystod cyfnod y pandemig, pan oedd bethau yn reit anodd arno ni gyd. Felly, yn westiwn bych chi i gloi, yw beth sy'n nesaf i ti, a beth sy'n nesaf i ti ac Angharad? Wel, yn broffesiynol, rydw i'n ymroi i gyfieithu traethodau Robert Owen, sydd yn y Vatican, geisi ar eu traws nhw y synedd. Maen nhw'n trafod trais y brenin Cadwaladr i Rufain, ac yn dweud y dylid newid ar ysgrif ar fedrod a ddalgymfiwyd yn 579 o Cadwala, y brenin Wessex, i Cadwaladr. Felly fi'n ymroi
yn fawr iawn i Gatholigion, i astudio Catholigion ar hyn o bryd, ac yn gyfeithio troi at dewsant ar ôl hynny, ac yn fy mywyd preifat, dwi ar fy mraig yn disgwyl badi, a dwi'n edrych mlaen i gael merch fas fis Rhagfyr. O, dyna ni. Felly, diolch o galon i chi gyd am ymuno ni pnawn yma, a gobeithio bod y drafodaeth gan Dewi mae wedi eich ystodoli chi i ddarllen i gyfrol. Mae'n gyfrol ardderchog, a dwi'n mawr obeithio bydd hi'n gychwyn yn ysgogi ymchwil newydd hefyd. Diolch o galon i chi.